Фӏэхъус гуапэ фыдох нобэ къыдэплъ псоми. Ди гуапэу псори ди япэкӏэщ жыхуиӏэ нэтыным и чэзу къыдэкӏыгъуэр фи пащхьэ къыдолъхьэр. Нобэ нэӏуасэ фызыхуэтщӏыну щӏалэгъуалэр жыджэрщ, акъылыфӏэщ, псэуну хущӏокъур. Ася, зэрытщӏэмкӏэ, зэбгъэгъуэтар юрист ӏэщӏагъэра, цӏыхухъу ӏэщӏагъэу нэхъыбэу ябжыр щхьэ къыхэпхын хуей хъуа? Япэу юрист ӏэщӏагъэм сыхуеджэну мурад сщӏатэкъым, ауэ мировая экономикэм къинэмыщӏу юрист ӏэщӏагъэми сыхуеджэну тӏуми сыщӏэхуа хъуати, ар къыхэсха хъуащ икӏи пэжу жыпӏэмэ, сыхуещӏэгъуэжкъым. Иджыпсту юрист ӏэщӏагъэр дэнкӏи къыщыбгъэсэбэп хъунущ, адрей нэгъуэщӏ щӏэныгъэхэри къэбгъэсэбэпын щхьа, абыхэм урилэжьэн щхьа, ар уиӏэну нэхъыфӏу собжыр. Апхуэдэу сэ юрист ӏэщӏагъэм сыхуеджэху егъэджакӏуэ куэдым срихьэлӏащ, псоми икӏи фӏыщӏэшхуэ яхузощӏ. Студент гъащӏэр ар еджэн къудейракъым, студент гъащӏэр уигу къинэжын щхьэкӏэ ӏуэху гуэрхэм ухэту, къэрал гуэрхэм укӏуэу сыту ауэдэу ущытын хуей. Дэ зэрытщӏэмкӏэ, уеджэхункӏи, еджэн къэбуха нэужькӏи къэрал зыбжанэм укӏуэурэ Абыхэм щӏалэгъуалэ зэхуэсхэм ухэта? Мис а зэхуэсхэм, а къэралхэм теухуауэ тӏэкӏу гугъу къытхуэщӏыж. Аращ, деджэху нэхъ тфӏэгъэщӏэгъуэн щхьа, нэгъуэщӏ къэралхэм зэрыщыпсэур, абыхэм я щӏалэгъуалэр тлъагъун щхьа, абыхэм ухэтым еджэгъуэ зэманри нэхъ гъэщӏэгъуэн мэхъу. Апхуэдэу сэ япэ дыдэу Прагэ сыкъыщӏидзауэ щытащ. Абы щӏалэгъуалэри зэхуэсащ, абы къынэмыщӏу дуней псом щыщ щӏэныгъэлӏхэр, экспертхэр, дипломатхэр зэхуэсащ. Дэ дытепсэлъыхьащ политикэм къинэмыщӏу хабзэ ӏуэхухэми. Абы зэхуэсащ Европэми Америкэми щыщхэр, дэ ди Урысейм щыщ студентхэри. Дэ абы икъукӏэ гъэщӏэгъуэнт, сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, дэ дызыхуеджэр зыщ, плъагъур етӏуанэщ, ахэр зэбгъэщӏэным, а къомыр плъагъуным икъукӏэ гъэщӏэгъуэнщ. Прагэм иужькӏэ сыкъыщӏидзар Брюссельщ, абы зэӏущӏэ щыӏащ, Урысейм щрагъэкӏуэкӏа Зэпеуэм къэзыхьа студентхэр, къэзыхьа щӏалэгъуалэхэр абы дашащ. Прагэми ещхьу дыщыхуэзащ эксперт куэдым, политикхэм, дипломатхэм, абы къинэмыщӏа езы Брюсселым нэмыщӏ, НАТО-м и штаб-квартирэм нэмыщӏ Монс дашащ. Монсри ари Бельгиеращ здэщыӏэр, абы я военное командование жыхуэтӏэр щыӏэщ НАТО-м. Абы щызэхуэсари щӏалэгъуалэхэращ нэхъыбэу, ауэ ди гуапэ зэрыхъущи, щӏалэгъуалэм апхуэдэхэм, апхуэдэ зэӏущӏэхэм къыщегъэлъагъуэ нэхъыжьхэм хуэмыдэу мамырыгъэм, цӏыхухэр цӏыхухэр зауэм щыхъумэным зэрыхущӏэкъур. Брюссель фыщыщыӏам щыгъуэ сыт фызытепсэлъыхьахэр? Зи гугъу фщӏахэмкӏэ еплъыкӏэ зэхуэдэхэр къэвгъуэтауэ къыпщыхъуа хьэмэ фызэтехуаӏэ фи еплъыкӏэхэр? Еплъыкӏэхэр сыт щыгъуэми зэмыщхьщ, ауэ зэгурыӏуэныгъуэ къэбгъуэтым нэхъыфӏщ. Брюссель дыщыщыӏа зэманымрэ абы иужькӏэ сыздэщыӏахэмрэ зэбгъапщэу щытмэ, иджыпсту куэдкӏэ нэхъ гугъущ зэманри, щӏалэгъуалэри нэхъ зэгурыӏуэнуи нэхъ гугъу мэхъур, къэралхэр зэрызэгурымыӏуэфым ещхьу. Брюссель нэужь сыздэщыӏа Европейская школа жыхуиӏэм, Вильнюс, абы хэтахэщ щӏалэгъуалэхэр езы Литвам щыщу, Урысейми щыщу, Прибалтикэм и къэралхэм щыщ щӏалэгъуалэр. Абдеж нэхъ гугъу хъуащ дэ дызэгурыӏуэну. Къытхурагъэблэгъащ Украинэм и депутатхэр, Украинэм и журналистхэр, дэ дыдей, дэ ди щӏэныгъэлӏхэри хэту, абыхэм Гъэщӏэгъуэн куэд къыджаӏащ, дэри ди еплъыкӏэр ядгъэлъэгъуащ. Абы иужь псом мазэ хъууращ дыкъызэрикӏыжрэ Берлин. Берлин щекӏуэкӏа ӏуэхугъуэр ар икӏи апхуэдэпсу икъукӏэ гъэщӏэгъуэнт. Щӏалэгъуалэ зэхуэсар мамырыгъэм хущӏэкъуным зэрытетыр, нэхъыжьхэм зэрыбгъэдалъхьэным я еплъыкӏэр ахэр абы къыщыдгъэлъэгъуащ. Берлин щекӏуэкӏам щӏалэгъуалэхэр къыхахащ Урысейм, Германием, Украинэм жиӏэу цӏыху пщӏырыпщӏ. Цӏыху пщӏырыпщӏыр дэ абы дынэса нэужь дагуэшыжащ заявкэ едгъэхьахэм тету, гупсысэ къэдгъэлъэгъуахэм, абы къыщыдгъэлъэгъуахэм тету гупищкӏэ. Япэ гупыр зауэм и щхьэусыгъуэхэм тепсэлъыхьащ, етӏуанэ гупыр телевидением, Газетхэм зауэр къызэрагъэлъагъуэм тепсэлъыхьащ. Ещанэ гупыр елэжьащ мамырыгъэм, зэгурыӏуэныгъэм хуэкӏуэным. Сэ ещанэм сыхэтащ. Дэ махуищкӏэ дылэжьащ, дызэдэуащ. Икӏи дызэрыцӏыхуащ, ныбжьэгъуи дызэхуэхъуащ. Еплӏанэ махуэм дэ къэдгъэлъэгъуащ Германием я я цӏыхубэм, я щӏэныгъэлӏхэм, международный обозреватель, журналист жыхуэтӏэхэм я экспертхэм ядгъэлъэгъуащ дэ махуищкӏэ дызэрлэжьар, мамырыгъэм зэрыхуэтшэным дызэригугъэр, ди еплъэкӏэр ябгъэдэтлъхьэжащ зэхэхауэ. Европэм щыӏэ щӏалэгъуалэмрэ ди къэралым, ди республикэм щыӏэ щӏалэгъуалэмрэ сыткӏэ дызэщхь е сыткӏэ дызэщхьэщыкӏрэ? Апхуэдиз къэралым иужькӏэ зэбгъэпщэфыну къысщохъур. Щӏалэгъуалэр абыкӏэ икъукӏэ гъэщӏэгъуэнщ икӏи ахэр нэхъ нэхъ зэмыщхьу, нэхъ хуиту жыпӏэ хъунущ. Щӏалэгъуалэм идэнкӏэ щымыӏэу щытми икӏи нэхъ тыншу зэгурыӏуэу къысщохъу сэ нэхъыжьхэм нэхърэ. Берлин сыщыӏам щыгъуэ абы я щӏалэгъуалэр куэдкӏэ къызэупщӏт сэ сызыщыщ щӏыпӏэр, ар яфӏэгъэщӏэгъуэну. Япэм дэ дыздэщыӏам хуэдэ ӏуэхугъуэхэм зэи дрихьэлӏакъым. Кавказым щыщ, Къэбэрдей-Балъкъэрым щыщ къызбгъэдыхьурэ къызэупщӏт икӏи Сэ си гуапэт абыхэм жэуапхэр естыну. Дэ махуищкӏэ, махуиплӏкӏэ дызэлэжьам хуэдэу зы дакъикъэ хуит дызэриӏэу занщӏэу збгъэдыхьэт икӏи щэи, плӏэи, тхуэи жысӏэжын хуей хъуащ. Фи шхыныгъуэхэр сыт хуэдэ, фи уэрэдхэр сыт хуэдэ жаӏэурэ къызэупщӏт. Сэ си гуапэт къызэрызэупщӏым щхьэкӏи яжесӏэжынуи сфӏэфӏейт. Абы къинэмыщӏу хэтащ Украинэм щыщ щӏалэ цӏыкӏуи, ар къызбгъэдэсыху дылэжьэху къызэупщӏурэ сигъэтхт, адыгэ псалъэхэр сигъэтхыурэ мыр дауэ, мыр дауэ жиӏэурэ къеджэжурэ, пэжу жысӏэрэ жиӏэурэ фӏэгугъу ӏейуэ. Нтӏэ, жиӏэфрэт? Тэмэму жиӏэт, нтӏэ, тэмэму жиӏэт, езгъасэт щыжимыӏэфхэм дей. Уэ украинскэбзэ тӏэкӏу урагъэсаӏэ? Псалъитӏ-щы зэзгъэщӏами ара. Ар гъэщӏэгъуэнт. Нтӏэ, зэрызэщхьэщыкӏыр зэрыжыпӏамкӏэ, ахэр нэхъ хуиту дунейм еплъура дауэду? Нэхъ хуиту дунейм йоплъ икӏи нэхъ хуиту щӏэбж хъуныр дэ дыдейхэр ди щӏалэгъуалэр ядэ-янэм нэхъ пыщӏауэ щытщ, нэхъ нэхъ яхъумэ, я щӏыпӏэм нэхъ къагъэнэну хэтщ. Ахэр янэ-ядэм нэхъ псынщӏэу къабгъэдэкӏа мэхъу, нэхъ адрей къэралхэм икӏи нэхъ хуиту макӏуэ, къокӏуэж. Школ къызэраухыу щӏадзэри Европэ псор къакӏухьын щӏадзэ, нтӏэ. Нтӏэ, уэ езым узэрыпщыхъумкӏэ, дэ ди республикэм щыӏэ бгъэдыхьэкӏэра нэхъ тэмэмыр хьэмэ Европэм ещхьу зы школыр зэраухыу занщӏэу щӏалэр е хъыджэбзыр здыхуейм бутӏыпщыну къэплъытэрэ дэра нэхъ ӏуэху еплъыкӏэ тэмэму къыпщыхъуар уэ? Икӏи щӏыпӏэхэми укӏуэн хуейщ, икӏи уи Уи адэ-анэм, уи унагъуэм икӏи я гъусэу абыхэми уакъуэтын хуейщ сыт щыгъуи. Ара хъункӏи си унагъуэми сригъусэну сыщӏыхэтыр икӏи щӏыпӏэхэми сыкӏуэну сыщӏыхэтыр. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, адрей щӏалэгъуалэхэр зэрыпсэур къэплъагъуу щытмэ, уэ уи щӏалэгъуалэр, уэ уи хэкур нэхъ нэхъежу нэхъыфӏ плъагъуу мэхъу. Ахэр зэрыпсэур плъагъуу щытмэ, уэ узэрыпсэур икӏи зыгуэркӏи зебгъэхъуэжынкӏэри хъунщ, зыгуэри къызэрыщытым хуэдэу къэбгъэнэнкӏэри хъунщ. Ауэдэ упщӏи къызатащ, сэ икӏи сфӏэфӏейуэ яжесӏэжащ дэ ди хабзэм теухуауэ, дэ нэхъыжьхэм пщӏэ хуэтщӏым теухуауэ. Ахэри яфӏэгъэщӏэгъуэну иджыри иджыри къыджеӏэж жаӏэурэ апхуэдэу тӏэкӏу сагъэбэмпӏащ икӏи сфӏэфӏу яжесӏэжащ. Уэ сыт узэреупщӏахэр? Ахэр зэрыпсэум, абыхэм я псэукӏэмкӏэ сеупщӏащ, дэ дэ дызэрызэмыщхьри къыбгуроӏуэр абыкӏэ, ауэ апхуэдэ ӏуэху, щӏэныгъэ ӏуэху щызетхуэм дей нэгъуэщӏ къэрали укӏуэнкӏэри хъунщ, ахэр ӏуэху къэхъухэм зэреплъыр къэпщӏэныр ар икъукӏэ сэбэп мэхъу. Сэ къызэрысщыхъумкӏэ, нобэ къыдэплъ дэтхэнэ зыри псом хуэмыдэу щӏалэгъуалэр уздэщыӏа къэралхэм кӏуэну хуей, уздыхэта ӏуэхум хэтыну хуейщ. Ахэр абы хэтыфын щхьэкӏэ, абыхэм нэсын щхьэкӏэ сыт ящӏэн хуейр? Уэ езыр абыхэм ущыкӏуэм щыгъуэ сыт пщӏахэр? Инджылыбзэр пщӏэуэ щытмэ, акӏэ интернетым ухуэзэу щытми икӏи дэнкӏэ сыхуэзэу щытми, сэ заявкэхэр езгъэхьурэ си гупсысэхэр къыщызгъэлъагъуэу щезгъэхьым, абыхэм кърагъэхьыжт, Фэ фыкъыдогъэблагъэ, мыпхуэдэ мыпхуэдэ ӏуэхугъуэм фыхэтыну фыхуейуэ щытым, жаӏэти кърагъэхьыжт. Ухэтын щхьэ, ар пфӏэгъэщӏэгъуэну щытмэ ӏуэхугъуэр, ар сыт хуэдэ щӏэныгъи ирехъу, сыт хуэдэ студентри икӏи сытым хуемыджэу щытми, инджылыбзэ ищӏу щытмэ, инджылыбзэ имыщӏу щытми икӏи урысыбзэкӏэ щекӏуэкӏи къохъур. Нэхъ нэхъ жыджэру ӏуэхухэм ухэту щытмэ, адрей щӏалэгъуалэхэм, адрей къэралхэм я щӏалэгъуалэм абыхэм я еплъыкӏэхэр къэпщӏэну ухуейуэ щытмэ, заявкэ ебгъэхьу щытмэ, акӏэ ӏуэху зэрыхъущ. Щапхъэм сыт щыгъуи нэхъ къару щӏэлъщ. Жызыӏэ нэхърэ зыщӏэ жыпӏэмэ ущыуэнукъым. Апхуэдизу псэуну зыфӏэгъэщӏэгъуэн пщащэм дауикӏ хъуэпсапӏэ иӏэт. Хъуэпсапӏэхэм жыжьэ дыдэ умыӏэбу щытмэ, сыздэщыӏахэм къыдэкӏуэу зы проектым селэжьащ, иджыпсту зэрыдухыу едгъэхьащ икӏи Мэзкуу абы абы къихьыным дожьэ. Ар къэтхьа хъууэ щытмэ, Абы абы селэжьын си гугъэщ, мис мы илъэс къакӏуэм, илъэситӏ къакӏуэм къриубыдэу. Проектыр теухуащ щӏалэгъуалэм, Ищхъэрэ Кавказ псом и щӏалэгъуалэм хабзэм и лъэныкъуэкӏэ, Урысейм и хабзэм и лъэныкъуэкӏэ зегъэужьыным, я щӏэныгъэр хабзэм теухуауэ хэгъэхъуэным. Абы къинэмыщӏа Кавказым щыпсэу щӏалэгъуалэхэм ахэр зэгурыӏуэным, Абыхэм зэхуэс зэхуэщӏыным теухуащ. Абыкӏэ къызэхъулӏэу щытмэ, абы селэжьын си гугъэщ илъэс къакӏуэм. Сфӏэгъэщӏэгъуэну иджыри жыпӏэ хъунущ шыхэм, адыгэшхэм я зегъэужьыным я ӏуэхур. Абы иджыпсту икъукӏэ зыужьыныгъэ егъуэт. Аращ икӏи илъэс кӏуам дэ хьэщӏэ зыбжанэ къытхуэкӏуауэ щытащ Германием къикӏыу. Сэ абыхэм Сыхэтащ тэрмэшу икӏи абы лъандэр нэхъ сфӏэгъэщӏэгъуэн хъуауэ абы сыкӏэлъоплъ, абы къыщыхъухэм, абы зэрелэжьхэм, адыгэшым зегъэужьыным зэрелэжьхэм. Хьэщӏэхэр мы гъэми къэкӏуэну жаӏащ икӏи иджы деплъынщ ӏуэхур зэрыхъум. Икӏи сэ сыхуейт а адыгэшымкӏэ Къэбэрдей-Балъкъэрри, Урысей псоми икӏи дуней псоми икӏи нэхъыфӏыжу дыкъыщацӏыхуну. Адыгэшыр адрей къэрал къоми щыӏэщ, абыхэм ахэр зэпыщӏэным дэ дыхущӏокъу. Францием, Польшэм, Германием, Швейцарием абыхэм абыхэм щагъэхъури, нтӏэ, абыхэм щагъэхъури, абыхэм ирагъэхь, кърагъэхьыж, нтӏэ, анализхэр абыхэм доплъ, ахэр зэдзэкӏын хуейм, инджылыбзэмрэ французыбзэмрэ зэдзэкӏын хуейм зэздзэкӏыу сыхэтащ иджыпсту икӏи ауэдэ ӏуэху къэхъуу щытмэ сыхэтыну сыхуейщ, абы сыхущӏокъу. Сыту гъэщӏэгъуэн куэд щыӏэ, жыуегъэӏэ Ася уепсэлъылӏа иужь. Псори зыфӏэгъэщӏэгъуэн цӏыхум къыбгъэдэкӏ къарум уэри езым ещхь уещӏ. Зыбужьыну, дунейр зэбгъэлъагъуну, зыгуэр пщӏэхэну уигу илъмэ, иджыпстурей зэманым апхуэдэ ӏэмалхэр къует, къащтэ къудей. Тэрчокъуэ Аси абы и щыхьэтщ. Абы и щыхьэтщ къыкӏэлъыкӏуэу дызыхуэза щӏалэри. Булат, Уэрэд Рекордингс зыфӏэфща проектыр сыт и мыхьэнэр? Абы тӏэкӏу щыгъуазэ дыщӏ. Ред Рекордингсыр макъамэ, уэрэд терминологиекӏэ упсалъэмэ, лейбл, уэрэд къыдогъэкӏ. Япэрауэ дызэлэжьэр уэрэдыжь, ӏуэрыӏуатэ, сыт хуэдэ лъэпкъми я уэрэдыжь. Дэ дызэригугъэмкӏэ ӏуэрыӏуатэр, фольклорыр студием щыптх хъунукъым жысӏэну, ауэ жысӏэнукъым, ауэ щомытхым нэхъыфӏ, нтӏэ, езбы къыздекӏуэкӏым дей, щыздэпсэум дей, и зы щӏыпӏэ къыщалъхуам дей щыптхым нэхъыфӏ дэ къызэрытщыхъумкӏэ. Ауэдэу къыдогъуэтри лӏыжь е щӏалэ е фызыжь а уэрэдыжь макъамыжь зыщӏэж. Ар дотхыжри, тӏэкӏу делэжьу, тӏэкӏу монтаж тӏэкӏу тщӏыжу, эффект сыт зыри тедмылъхьэжу, аранжировкэ дымыщӏу, дэ езбы дыхэмылэжьыхьу утыку къыдолъхьэж. Иджысту альбому ауэдэу и къыдэдгъэкӏа адыгэ уэрэдыжьхэр, альбому щы къалмыкъ уэрэдыжьхэр, Понтийский, Абхазием щыпсэу понтийский грекхэр, шэшэнхэр, Дагестаным щыщ лъэпкъитӏ, даргинхэмрэ лакицхэмрэ. Етӏуанэу архивым записыжь пленкэкӏэ тхауэ е нэгъуэщӏ формату тхауэ щӏэлъу щытмэ, ар оцифровкэ тщӏыуэ ари утыку къитлъхьэжынурэ. Итӏанэ куэд зыӏыгъыр а запису хъуа а ди альбомхэр Тщэкъым. Шэшэным фыщыӏауэ жывоӏэ, Дагъыстэным фыщыӏауэ жывоӏэ, Къалмыкъым. Узэряпэ уеплъу щытмэ, куэду пщыхъункӏэ хъуну уэрэдыжь зыщӏэжыр, ауэ сэ къызэрысщыхъумкӏэ, уэрэдыжь жызыӏэхэр нэхъ мащӏэ хъуащ, исту нэхъ щыӏэр эстрадный вариант жыхуаӏэращи, гугъу фехькъэ уэрэдыжь жызыӏэнухэр къэфлъыхъуэрэ абыхэ, абы теухуауэ дауэ фызэрыхъур? Пэжщ, ауэдэу къапщтэу щытмэ, илъэс тӏощӏкӏэ дыкъыкӏэрыхуа хъун. Дэ иджысту къэтщыпыр къэнэжа закъуэтӏакъуэрэ. Иджысту цӏыхубэм хэлъу хабзэжьым цӏыхур тету жыпӏэфыну. Пэжыр ухуеймэ, нэхъыбэу а уэ зэрыжыхуэпӏам хуэдэу эстрадэра зэпха. Адрей лъэпкъми ара ауэдэу къапщтэу щытмэ, дэ ди ӏуэхур иджыри ауэдэу ӏейкъым. Уэ езым зэрыжыпӏащи, фи ӏуэху къефхьэжьам и зы ӏыхьэр ар, иджыпсту щыӏэ уэрэдыжьхэр евгъэтхынра, ауэ етӏуанэ ӏыхьэр архивым щӏэлъ уэрэдыжьхэр къыхэфхыурэ ахэр оцифровкэ жыхуаӏэм хуэдэ фщӏыуращи, архивхэм куэд хэлъ уэрэдыжьу иджыри цӏыхухэм зэхамыхауэ, ахэр дапщэщ къыдэвгъэкӏыну фи гугъэ? Зекӏуэным а экспедицием нэхъ зытедгъащӏэри, модрейр тӏэкӏу ӏуэху етӏуанэ хъуа. Мы мазэм Мейкъуапэ дыкӏуэнущи, Пащты Мадинэ дыпыщӏащи, депсалъэу Адыгейский институт гуманитарных исследований жыхуаӏэ абы щӏэлъ пленкэхэр абы йолэжь цӏыхур. Дэ дыкӏуэу абы дыдэӏэпыкъуу, ари утыку къитлъхьэжыну мис мы мазэм дыкӏуэнущи, зы хъыбар гуэр щыӏэну. Илъэс блэкӏам Шапсыгъ къуажэ Краснодарский край Щхьэфит жери, абы Тӏэш Мурдин и дей дыщыӏа, абы избы кассетэкӏэ зитхыжауэ шыкӏэпшынэм зэреуэ къыдитри, мис ар куэд мыщӏу итлъхьэжыну. Уэрэдыжь куэд цӏыхум зэхамыхауэ щӏэлъ хъун абы, ауэ псоми зэхахауэ, ауэ нэгъуэщӏ къэӏуакӏэ гуэр, нэгъуэщӏ лӏыжь гуэрым жиӏэу абы и мыхьэнэ куэд иӏыгъ, сыт щхьэ жыпӏэмэ, ӏуэрыӏуатэр и къарур зыхэлъыр цӏыху къэс жызыӏэ цӏыху къэс и И къару гуэр, и еплъэкӏэ гуэр, и макъ гуэр иретыж. Иджыпсту а уэрэдыжь евгъэтхахэм щыщ зыгуэр дебгъэдэӏуэфыну? Нэхъ уэ езым къызэрыпщыхъумкӏэ нэхъ къывэхъулӏауэ вбжы запись гуэр иджыпсту дебгъэдэӏуэфыну? Сэ нэхъ сигу ирихьыр илъэс блэкӏам Гъукӏэ Замудин ари ди нэхъыжьу диӏэ, ди проектымкӏэ къыдоӏэпыкъу, Мейкъуапэ иджысту щопсэу. Тхылъ къыдигъэкӏа Учимся играть на шыкӏэпшыни, тхылъ шыкӏэпшынэм узэреуэну зебгъэсэным теухуауэ. Абы тхылъым и лъэтегъэувэ, и презентацие тщӏыри, а официальный частыр щиухам щыгъуэ езыр-езыру дызэхэтӏысри, зы хьэщӏэщ цӏыкӏу ящӏа, дыщыса, Махъсымафэ уэрэдхэр жаӏа, Нарт эпосым щыщ уэрэдхэр жаӏа. А жэщым теухуауэ альбом къыдэдгъэкӏауэ щыта, мис а записьхэр нэхъ сигу ирохь. Мис иджысту Нэкӏэрокъуэ Къазбэч жиӏэу Сосрыкъуэ и уэрэд. Иджыпсту зэрытлъэгъуамкӏэ фи проектыр уэрэ интернетым щывогъэлъагъуэр, ауэ интернетым къыщынэмыщӏауэ дэнэ иджыри здэвгъэлъагъуэр? Презентацие хуэдэу дощӏ, зыщӏыпӏэ дыкърагъэблагъэ. Ар къэдгъэлъэгъуэн щхьа Кисловодски дыщыӏа фестиваль, эпический уэрэдым и фестиваль жери абы дыкърагъэблагъэри, абы ди проектыр цӏыхум ядгъэлъэгъуа. Бытырбыху дыкърагъэблагъэри Шереметьевский дворецым дэ ди проектым дытепсэлъыхьа, Кавказым ис лъэпкъхэм я уэрэдыжьыр, я уэрэдыжьхэм теухуауэ дытепсэлъыхьа. Гъэщӏэгъуэнур ауэдэхэм дей узэгупсысыр Бытырбыху нэс укӏуэу хэт ар зыфӏэгъэщӏэгъуэн? Дэ мыдей псоми Фӏэгъэщӏэгъуэн цӏыху куэд къэбгъуэтынукъым, Бытырбыху къэӏуэхуа жыпӏэу жысӏэу сыкӏуэт, ауэ цӏыху куэди къэкӏуат, упщӏэ куэди яӏэт. Сэ ауэдэу хэсщӏыкӏыххэу жысӏэфынукъым, ауэ фӏыуэ зэрыслъагъум, си псэм къыбгъэдэкӏыу ар зэрысщӏым теухуауэ ар жызоӏэфри зы хьэщӏэщ цӏыкӏу хуэдэу мэхъу. Дауэрэ бытырбыхудэсхэм къащыхъуа жефӏахэр? Ахэр зэрыкӏуар зы цӏыкӏу тщӏэкъым жаӏэу, ауэдэ гупсысэ яӏэу, ауэдэ ауэдэ щытыкӏэ нтӏэ иту къэкӏуа. Сыт жыпӏэми едэӏуэну, къащтэну хьэзырт. Сэ сызэригугъэмкӏэ ауэдэ гупсэкӏэр нэхъ узыншэр ара, нэхъ тэмэмыр ара. Зыгуэр умыщӏэну абы зыри емыкӏу хэлъкъым, зыгуэр умыщӏэну ухуэмейм мис ара емыкӏур. Модрей цӏыху къэкӏуахэр моуэ щыпсалъэм дей зыгуэрым и нэр, и нэкӏур къэзубыдынщи, гупсысэу, упщӏэ гуэр къуату, ар щыплъагъум дей занщӏэу. Ныкъуэхэм дей мы ӏуэхур гугъущи, тӏэкӏу сыт мы зи ӏуэху зесхуа жыпӏэу уоув. Ауэ ауэдэхэм дей Бытырбыху нэс укӏуау зыгуэр къодаӏуэу, зыгуэр пфӏэӏэфӏу, уэ пфӏэӏэфӏыр абы и фӏэӏэфӏу щызэхэпхым дей, щыплъагъум дей абы куэд иӏыгъщ. Зэрытщӏэмкӏэ, Болэт иджыблагъэ Мэзкуу къикӏщ абыжым икӏи цӏыху гуп къевгъэблэгъа. Абыхэм я гъусэу ӏуэху гуэр къефхьэжьри зэдэфщӏащи, мис абы и гугъу тӏэкӏу къытхуэщӏыж. Стереотактик жери Мэзкуу щыщ видео, видеостудие щыӏэ. Ар телеканал Дождым дэлэжьа, Гуглым дэлэжьа, Яндексым дэлэжьа, Сигма жери интернет-портал Ауэдэ щыӏэщи, абы сэ абы текстхэр хузотх, мис Кавказ ӏуэрыӏуатэм теухуауэ. Зэм къысхуатхри, еуэ, кино дыгъэщӏ, жари, Мэзкуу уэрэдым теухуауэ документальный кином и фестиваль щыӏэщ. Мис а фестивалым щхьа зы фи проектым теухуауэ зы кино гуэр тедгъэтх, жари, зэгъусэу мис а Сигмэрэ Стереотактикрэ къакӏуэри, зы электроннэ музыкэм елэжь музыкант ӏуэрыӏуатэм хэзмыщӏыкӏыххэ, адыгэ уэрэдыжь зэи зэхэзмыха щӏалэ къашэри, кином и идеер ауэдэу а щӏалэр къапщту, зы лъэныкъуэкӏэ адрей лъэныкъуэм ди проектыр къапщту, адыгэ ӏуэрыӏуатэм тӏэкӏу ухыхьэну. А кинор документальнэщ, Бытырбыхуи, Налшыки, Мейкъуапи къыщыдгъэлъэгъуэну мурад диӏэ, ауэ дапщэщ ар къыщыхъунуми сщӏэкъым. Япэм щыгъуэ дэ ди мурад нэхъапэу щытар зы пэжу зы эксперимент гуэр щӏын, зы е ремикс, е ауэдэу зы нэгъуэщӏ музыкант гуэр къапщту, зыгуэр дэлэжьэн. Ауэ тӏэкӏу нэхъыбэ къыдгурыӏуэу дызэрыхъуу а экспериментым дызэрыхуэмейр, зы ӏуэрыӏуатэм зыри йомыщӏу зэрыщытым хуэдэу къызэрыгъэлъэгъуэн хуейм абы нэхъи нэхъ дыхуокӏуэ. Уэрэдыжьыр хэти моднэкъым, хэти нобэрей дунейм екӏум е нобэрей музыкэр нэгъуэщӏ. Нобэрей музыкэ щыӏэкъым. Музыкэр, нобэрей музыкэр сыт къащтэ? Рэпыра, хьэмэ классикэра, хьэмэ ӏуэрыӏуатэра? Ауэдэу щыжыпӏэм дей, щыжытӏэм дей нобэрей дуней е нобэрей зэман щыӏэкъым, ар ди щхьэм илъура, ауэ объективно мо пэжу дунейм гъащӏэм щыщу ауэдэу ауэдэ щыӏэххэми, мис дэ уэрэдыжьым долэжьи, дызыхуейр Къэрэшей-Шэрджэсым дыкӏуэу абазэхэм я уэрэдыжьхэр тхыну, нэгъуейхэми зы ныбжьэгъу зыкъом диӏэщи, ахэри тхыжын хуей. Дагестаным ухуеймэ махуэ къэс кӏуэ, лъэпкъ зыкъом мэхъу, тӏэкӏу-тӏэкӏуурэ, ауэ тхын зыкъом яӏэ. Къэзакъхэми допсалъэри иджысту ахэри абыхэми дыкърагъэблагъэ. Дэ дызэригугъэмкӏэ, сщӏэкъым, ди ди гъащӏэ дыпсэуху тхын е къэдгупсын гуэр диӏэщи, ӏуэхуфӏ къыхэтха. Псэуну гъащӏэ зыхуэфащэр мыувыӏэу кӏуэхэр аркъудейщ, жиӏащ усакӏуэм. Нобэ нэӏуасэ фызыхуэтщӏа щӏалэгъуалэр а гупсысэращ щӏэпсэукӏыр. Ахэр къызэрыфцӏыхуам къыхэкӏыу фыгушхуамэ, фыгуфӏамэ, дэри ди гуапэщ. Ауэ ди жагъуэ зэрыхъунщи, абдежым ди нэтыныр и кӏэ нэсащ. Къыкӏэлъыкӏуэ нэтыныр зэхудипӏалъэу, узыншэу фыщыт жыдоӏэ, фӏыкӏэ дызэхузэ.